O'n i wedi dechrau bron 5 mlynedd yn ôl. Oedd Cymru yn 117 yn y World Rankings. So, ni wedi gwneud llawer well ers hynny. Sa'n meddwl bod e'n unrhyw coincidence bod yn amser Barry Horns ni wedi gweld y gwellad. Dwi'n credu. Ond pob gêm gartref a maen nhw gyd wedi bod yn anhygoel. Yn enwedig yr un Gwlad Belg, gêm gorau fi byth wedi bod i. O'n i arfer cael tocyn tymor yn Dinas Caerdydd. A oedd hwnna awyrgylch gorau yn y stadiwm yna, gemau Cymru neu gemau Caerdydd oedd e'n wir anhygoel. Mae'r awyrgylch jyst yn gwella pob gêm yn dydi. Mae'n jyst yn gymaint o hwyl. Mae'r crowd jyst yn... Mae'n wir yn dod tu ôl y teams na. Jyst yn very nice i weld hwnna. Blynyddoedd yn ôl, o'n i'n chwarae rili aml cyson trwy'r gêm. Nawr, mae'n anodd trio ffeindio amser pan mae'r torf yn digon tawel i angen i ni chwarae, really, sydd yn gret. Dyna beth ni moyn. Dwi'n credu bydd yn anodd i cael y Millennium Stadium yn llawn i ddweud y gwir. Efallai nawr bod yr cefnogwyr wir yn tu ôl i'r tîm. Fi'n meddwl mae angen cwpl o blynyddoedd arall yn chwarae'n dda fel hyn. Fi'n meddwl mae'n llawer well cael 30,000 yn y CCS a cael awyrgylch really synllyd. Lle cael y 30,000 yna mewn fyna efo falle 20-30,000 arall o pobl sydd dim ond just wedi dechrau mynd i gemau. Llawer well y fi aros fyna. Neu, hyd yn oed, os mae yna gemau bach yn erbyn tîmau bach yn y campaign nesaf, a falle mynd nôl i Liberty hefyd, falle dan i Wrexham. Ond nid yn y stadiwm Millennium, nid eto. Mae pob can yn mynd lawr yn rili dda dyddiau yma, jyst oherwydd mae'r torf mor fawr. On Zombie Nation nawr hefyd, mae hwnna wedi anthem answyddogol Cymru ers y gêm yn Gwlad Belg, so ni'n hoffi chwarae un yna. Oherwydd mae gymaint o pobl yn mynd nawr, a mae'r awyrgylch mor dda, ni'n ffeindio bod ni'n dechrau caneuon. Pob can ni'n dechrau, bydd y torf yn cymryd drosodd, a wedyn mae angen i ni ail ymuno mewn efo nhw oherwydd maen nhw'n cadw fe'n mynd mor hir. So mae pob can ni'n chwarae yn mynd lawr yn rili dda.